ni gotogochaka kurwase ekenyoro kiaria moni ekegotoka se bunge yake Tutu Masabe county ya Nyamira hase mo county commissioner bwe county yo Erastus Mbui anyariko bagako gokerege tambukiro gyo kwagacho kiabisienya yo mugambi hase chinsemecho egento bona atebire niko kirache kobekemero biro yo kubwatoka obokoreri ase nchirerengi yago cha 7 na boyo korentanga obokoreri bwa serikali go cha 7 boigo nigo mujumbe bwensemeyo mweshimiwa Clive Mbanegi sayiro anyariko bakago ikira naso moigoyo asa atebire bono kubwatira no kuya egati yabagambi na boigo abananchi na ukuracha korenta omorembe na koenekia obotoreru keremero biri ya botambege ndeta sigati abananchi bunago tumanyo muri Kito Daniel Ontiri. Erastus Mbui we county ya Nyamira nige magoroba ya lero ara okuigorwa kwa bisi y'omugambi asesa blockation ya Riamoni umuyaga boigo ikerenwa no Moski Clive Mbanegi sayiro mubunge bwensemeyo amo nababwatani bande iyo yagachwa boikerenwa asenchira yekerero nekegancha kya NGCDF ukwana chinga kecho Mbui nigamenta buna ekigange chikokonya asokoleto bokoreri we serikali ange nabomenyi boigo oralie segi yokurwania amarua tanchiri. Kwa kweli nataka kumpongeza kwa sababu mimi najua ofisi ngapi 7 zile zimejengwa mpaka saa hii. Hizo ofisi ni za nani? Si ni zenu? Mnaenda kuhudumiwa pale. Nimeona hata ka ofisi ya SHA iko hapo, ukienda unaandikishwa. Ndio akitaka kuja fanyia kazi hapo, ako na ka ofisi yake na maendeleo inasonga. Nafikiri mlifanya maamuzi ambayo hamjitii. Ama mnajuta? Mnajuta? Asense mwende umosike gisairo nigene kalia bamenyi bensemeyo bunanachi ko bakiranira chira balirete chinga kyalingi koligikiro gekyo kyo bubunge osigeta boigo igoro yechisemi toira abana baito bonsipi chiskuru ebirasi tutaendelea kutengeneza madarasa chinyomba chobo chenu tutatengeneza Ntoli korosa mpaka bagetutu banyorire kelibaga neti kyaborete emyaka yonse. Asense mwende nigagikelia abarayigete abo bakoralia chinkuma cy'uburimo igoro yo konganya kwaye gochasekerego kigoro hasuburayi. Otebayo namangana ngete kumosarali elieta. Nanyora ngabanda bagonchukana na nganto igwana nete na gisairo. Bona era 27 no bogaba nakogenda no abori no borimo. Ekerogo ndaga niko genda ninu murantebi. Nande ndocho munabona igamogo ntebi tano tena. Tali boigo. Oyo koligie kerogo bra no bojumbe tiganera abaletere chumbi monyakomena. Lakini amanya 27 igonko motineranse kara aboke tinkomanya. Obumo bomugusi negatiare boiga kwandira no kunguseramo elio koleto bokoreri obuya. Omugusi we work together. Totata aletiamo otoko bagananu twanya gwakerunse twanya kuunererwa bona igo twabwatera neteamo omwana itokoro kumunari kurugesima ekerori bagari atogete ali help CEO otwata aletamo mpaka kaegwe kirogokeri. Na ningependa kushukuru wajumbe wote wagusi tulivuta pamoja toko gendera igo na litoranyore keritoka nerikonyora asomo yiga abo watania bange nigo barolekana kogokero bokoreri bumosike gisairo korenganigwa no borai bwaeta koroboterege daseni kyagatembe kurega se county ya Nyamira iliterane ngorko Daniel Ontiri.